بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تلاميذ السنة الرابعة المتوسط في هذا الفرض الجديد على قناة الأستاذ بن سالم بن مبارك. هذا الفرض تجدونه في الموقع الأول للدراسة في الجزائر، هو أول فرض من فروض الفصل الأول، تلقاه على اليسار، الفصل الأول 2020-21. راح نخلي لكم أيضا الرابط في أسفل الفيديو. راح نقرأ النص، اللي ما يحبش يسمع القراءة يقدر يفوت دقائق ويروح مباشرة إلى الأسئلة. راح نتكلموا اليوم على لو تكست ديسكريبتيف افيزي ارغيمونتاتيف. لو تكست ديسكريبتيف، النص الوصفي الذي غرضه الحجاج. جو لي لو تكست. لو تاسيلي ناجر، يعني هذه تاسيلي كان يقولها نعاجر وكان تاسيلي ناجر، يعني بالشدة في الجيم. لو تاسيلي ناجر est un massif montagneux situé au centre du Sahara, dans le sud-est de l'Algérie illisie, et habité par les Touareg. Qu'est-ce qu'on fait les Touareg du groupe Kel Hajar. À mon avis, donc on a la thèse, c'est l'un des plus grands et anciens musées rupestres à ciel ouvert au monde. Ça c'est l'introduction. الآن نبداو بديفلوبمون. في الديفلوبمون هنا راح نبداو بلي كونيكتور. هادو لي كونيكتور من قبل كنا نسمو فيهم دي كونيكتور لوجيك. كان أستاذ بارك الله فيه الأستاذ شكال عبد الحميد، شكال عبد الحليم، قال لي أستاذ من الأفضل أن نسموهم لي كونيكتور دينوميراسيون ولا نسموهم لي كونيكتور كرونولوجيك. بالفعل هما باسكو هما لي كونيكتور كرونولوجيك ولا لي كونيكتور دينوميراسيون فون بارتي، يعتبروا من لي كونيكتور لوجيك. باسكو كي نقولوا لي كونيكتور لوجيك نلقاو لي كونيكتور دو لا كوز، لي كونيكتور دو لا كونسيكونس، ونلقاو ايضا لي كونيكتور دو لاديسيون الاضافه، لي كونيكتور تاع الليزون الربط، وعندنا لي كونيكتور كرونولوجيك. هادو نسموهم les connecteurs chronologiques ou bien les connecteurs d'énumération. Donc هذو نلقاهم في الديفلوبمون، بعدهم مباشرة نلقاو l'argument. نواصل القراءة. D'une part, c'est une merveille naturelle. En effet, ce haut plateau aride se trouve à plus de 10 000 mètres d'altitude et s'étend sur 50 à 60 km d'est en ouest et 800 km du nord au sud, soit une superficie de près de 120 000 km². D'autre part, ce site est connu à l'échelle universelle grâce à ses peintures rupestres, notamment ceux d'Oued Jarrat ou encore ceux du plateau de Sefar, datant d'environ 9 à 10 000 ans avant Jésus-Christ. Normalement, c'est AJC, qui ont été classés depuis 1982 au patrimoine mondial. هذه الحجة الثانية، يعني معروف عالميا. Enfin, c'est un fascinant témoin des premières manifestations culturelles. يعني هو شاهد على أولى المظاهرات الثقافية في الجزائر sur le territoire de l'Algérie, rappelant ainsi que le Sahara était à cette époque une contrée verdoyante et fertile, et qu'il y a plusieurs milliers d'années y vivaient des hommes qui ont laissé la trace de leur activité quotidienne, de leurs activités quotidiennes. Des scènes de chasse, de danse et de prière y sont représentés. En conclusion, le Tassili Nadjar à lui seul est un patrimoine grandiose. C'est pourquoi il faut le préserver. Maintenant, nous les questions. On a dans ce texte, l'auteur décrit, informe ou raconte. Et dans ce texte, l'auteur décrit. Il décrit. Yassif, il décrit pour inciter les gens à visiter Tassili Nadjar. La source de ce texte est le Masdar. Est-ce que c'est un livre, un article de presse, مقال صحفي, ou bien internet؟ بما أنه هنا عندنا ويكيبيديا كما راكم تشوفوا هنا في الأخير في la source في المصدر ويكيبيديا، إذا la réponse راح تكون internet. Internet. Très bien. Complète le texte à partir du complète le tableau à partir du texte. Le thème, de quoi parle le texte? Donc Tassili Nadjar, Tassili Nadjar. La thèse, l'autroha. Donc voilà, regardez la thèse. À mon avis, c'est l'un des plus grands anciens musées rupestres à ciel ouvert au monde. Donc à mon avis, à mon avis, parce qu'à mon avis exprime, l'auteur exprime, présente, annonce sa thèse. Il exprime ou bien il donne sa thèse. Les connecteurs chronologiques,
d'une part, قلنا d'une part, d'autre part, enfin. On pouvait ajouter en conclusion les arguments, الحجج. Donc, après chaque connecteur logique, on peut trouver des arguments. C'est une merveille naturelle, premier argument. Deuxième argument, ce site est connu à l'échelle universelle grâce à ses peintures rupestres, notamment ceux du Wad Jarrat ou encore ceux du plateau de Sefar. Troisième argument, c'est un fascinant témoin de première manifestation culturelle sur le territoire de l'Algérie. Nous avons trois arguments. Comment s'appellent comment s'appellent les habitants du Tassili Nadjer? Comment s'appellent les habitants du Tassili Nadjer? Donc, ils s'appellent les Touareg. Donc, le texte, ils s'appellent les Touareg. On les appelle les Touareg. Maintenant, de combien datent les peintures rupestres du Tassili؟ قال لك إلى ماذا ترجع يعني التاريخ نتاعها. Donc, نلقاوها في le texte. Regardez bien ici. Voilà. هنا في الباراgraphe هذه. Grâce à ces peintures rupestres, notamment ceux du Wad Jarrat et encore ceux du plateau de Sefar, est la réponse, datant d'environ 9 à 10 000 ans AA. هذيك AA normalement c'est normalement أنا واش فهمت منها c'est-à-dire avant Jésus-Christ, avant le Christ. Normalement c'est AJC. L'essentiel حنا نديروا الإجابة هذه datant d'environ 10 à 9 000 AA. Relève du texte des mots de même sens que les mots une montagne, une région, une montagne. قال لك اعطيني des mots تكون من le même sens. Donc هنا عندنا ce haut plateau. Le haut plateau هو المونتاني الجبل. Ce haut plateau. كل كلمة نفسها تكررت ou ceux du plateau. Plateau يعني مرتفع جبل. Ce haut plateau. بالنسبة للريجيون région c'est territoire. Une région, mantiqa ou là le territoire, ard le territoire. Donc ce sont les synonymes. Sixième question. Normalement deux L E. Quelle est la nature de la proposition soulignée dans le texte? إذا نحن واش قلنا هنا عندنا يا إما تكون PSR proposition subordonnée relative يا إما proposition subordonnée complétive conjonctive. Le PSR هنا لازم يكون l'antécédent يكون un nom اسم يعني قبل الك ولا قبل الكي يكون عندنا un nom. اما la proposition subordonnée complétive يكون عندنا un verbe ويكون la proposition هذه complète le sens de la phrase. Donc هنا واش عندنا كي مادام عندنا كي donc des hommes qui يعني l'antécédent c'est un nom. Les hommes ce sont eux qui ont laissé. Donc PSR la proposition subordonnée relative. Comment appelle-t-on la figure de style؟ هنا مازال ما قريناش la figure de style. هذه la métaphore مازال ما قريناهاش la métaphore. ما على باليش العام هذا نورمالمون ما كاينش لا ميتافور اللي هي التشبيه اللي محذوف منه الاداه تاع الشبه. لو تاسيلي ناجر ايتان موزي يعني عباره على متحف اسيال اوفير يعني مفتوح. هذه لا ميتافور مازلنا ما قريناهاش. بالنسبه ايضا للسؤال رقم 8 سوليني لي رابور لوجيك. هنا ثاني لا كيسيون نورمالمون تكون quel est le rapport logique exprimé dans les phrases suivantes. Les rapports logiques يعني les phrases هنا la question elle est mal posée. Normalement يقول لك quel est le rapport logique exprimé dans les phrases suivantes. نقراو la première phrase. Ce site est connu à l'échelle universelle grâce à ses peintures rupestres. إذا grâce هذه grâce تعبرنا على un rapport de cause grâce à يعني بفضل. Le Tassili Nadjar est un patrimoine grandiose, c'est pourquoi il faut le préserver. أما الدوزيام تعبرنا على conséquence. إذن الأولى c'est la cause السبب والثانية la conséquence.
conséquence. Généralement قبل يعني السؤال هذا يقول لك quel est le rapport exprimé dans la phrase suivante ويقول لك أيضا remplace l'articulateur هذيك ولا الكونيكتور هذيك par un autre de même sens تعبر على نفس المعنى. بالنسبة ل grâce à ما نقدروش نعوضوها باسكو ما عندناش أداة دركا تعوض لنا grâce à لكن لو كان عطانا مثلا car نقدر نعوضوها بمثال parce que ولا إذا كان عطانا parce que نقدر نعوضوها بأداة أخرى. C'est pourquoi il faut le préserver donc هذه نقدر نعوضوها ب donc ولا نقدر نعوضوها ب si bien qu'il faut le préserver la conséquence. نفس الشيء بالنسبة للسؤال لا نافيام كيسيون راح نعدلوا فيه باسكو احنا العام هذا نورمالمون مقرر علينا سي لو بريزون دو لانديكاتيف ما قالوا مازلنا ما قريناش الفيتور والكونكوردونس دو طون والامبارفي ايضا دونك انا راح نبدل السؤال راح نديرو في لو بريزون دو لانديكاتيف راح جو سيبريم هذه جو سيبريم جيستيم هذه نحوها دونك نو devant تولينا نو لو كان ما نحيناهاش هذه نقولوا j'estime que nous قلت لو كان ما نحوهاش تكون في السبجونكتيف j'estime que nous devions قلت j'estime que nous devions سبجونكتيف. إذا واش رايكم؟ الإجابة هي خطأ. هنا بالعاني تعمدت ندير الخطأ هذا علاش باش لازم تولوا تعرفوا يا تلاميذ باللي ماشي ديما كي نلقوا كو لازم الفيرب نصرفوه في السبجونكتيف. نوع هنا لي فيرب دوبينيون هادو جيستيم جو فوا جو بونس كو ما نصرفوهمش يعني في السبجونكتيف كي تكون لا فراز افيرماتيف. وقتها نصرفوهم في السبجونكتيف كي تكون لا فراز نيجاتيف. لو كانت جو نستيم با كو نو تولي devions صح. هنا نصرفوها في زمن اخر مازال ما نخلطش عليكم الافكار اللي هو الكونديسيونال بريزون. مازال ما تعرفوش انا واش قلت نصرف في لو بريزون فقط. اي فيرب نشوفه هنا نصرفه في لو بريزون دو لانديكاتيف باسكو العام هذا مبرمج عليكم لو بريزون دو لانديكاتيف. حذاري نورمالمون كي جينا اون كيسيون هنا راح نطول شويه. كي جينا اون كيسيون قادر يصلح لنا هذا في الامتحان كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او طون كي كونفيان في الزمن المناسب. قادر يكون انديكاتيف بريزون وقادر يكون سبجونكتيف بريزون. وقتها نصرفوا في السبجونكتيف كي تكون قبلو لي فيرب دو سوي لي فيرب دو فولونتي جو فو كو لي فيرب كي اكسبريم لوردر il ne faut pas que مثلا جو سويت كو. هنا نصرفوا في السبجونكتيف بريزون دو سبجونكتيف. اما كي يولي فيرب d'opinion, je vois que, je pense que, je trouve que, j'estime que. Ça c'est un verbe d'opinion. هنا ما لازمش نصرفو في السبجونكتيف. ما نصرفوش في السبجونكتيف. نو سي فو. وقتها نصرفو في السبجونكتيف مع لي فيرب d'opinion كي يكون فيهم لا نيغاسيون. كي تكون je ne pense pas que nous devions. Je n'estime pas que nous devions. اما هنا نو. هنا نورمالمون نصرفو في الكونديسيونال بريزون. وحنا راح نصرفوه كما قلت في لو بريزون دو لانديكاتيف. نديرو هذه باللي ما كانش نو دوفون تولينا نو دوفون. راح نيماجينو نتصوروا انها نو دوفون مباشره. لو باتريموان هذه الثانيه ايضا فيها نورمالمون تكون في الفيتور وكذا لكن احنا راح نصرفوا فيه لو بريزون كما قلت باه العام هذا المبرمج علينا في الدوفوار هو لو بريزون. لو باتريموان اي en sécurité quand les générations à suivre les générations comprennent كما قلت هذا مش التصريف الحقيقي. نورمالمون تكون في الفيتور لكن انا نصرف لكم في لو بريزون باسكو لو بريزون هو المبرمج عليكم في هذا الدوفوار. ثم الاخيره جو فو كون. هنا كيف كيما البريزون كيما البريزون سبجونكتيف كيما بريزون انديكاتيف. جو فو كون respecte نورمال respecte. ثم السؤال العاشر هذا محذوف من البرنامج اللي يحب يفهموا نورمال. ليكسيك ميليوراتيف يعني الليكسيك اللي يكون مليح في لا ديسكريبسيون والليكسيك بيجوراتيف يعني الحوايج اللي راهم يكونوا نيجاتيف. عندنا اون ميرفاي تكون في الميليوراتيف في المليح. معذرة راني قلبتهم. قلنا البيجوراتيف هو النيجاتيف والميليوراتيف هو المليح. اون ميرفاي تكون هنا ليكسيك ميليوراتيف. هذو لي 3 بانال حاجه بانال
ou démodé, قديمة ou triste هادو يكونوا في البيجوراتيف. ثم la production écrite, quelle est ton opinion concernant le patrimoine? Appuie ton opinion par deux arguments complets. هذه مازال ما قريناش لي زارغيمون ان شاء الله كي نبداو لي كور لي لوسون تاع دوزيام سيكونس راح ندير لكم عليها ان شاء الله اون برودكسيون اكريت. شكرا لكم على حسن الاصغاء والمتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.